Hey, what's up? Aquí un vídeo rápido de cómo arreglar los botones de los elevalunas. En este caso se tratan de los botones de un Audi 100 C2, pero he visto que en la época había más marcas que hacían este tipo de botones. Lo más usual es que se rompa, como bien veis, los soportes donde va el botón mismo con las orejas ahí. Entonces esto al romperse pues ya no hace su función. Entonces la solución, un clip cortado a medida y con calor metido ahí, pues no de una forma muy artística, pero funcional. Te hace falta un soldador y, como dije ya, unos clips. Así que vamos a reparar el segundo y espero que os guste.